Nobarni maya Kothoma bwsani ulni bwkhak. Bailikni omor tabuk 25 bo somni no social media bai godalai tongnai borok. Waisa Facebook, waisa Instagram, waisa WhatsApp, waisa YouTube o haike mangno bini sal hor layo. Salsa swkangno uansugo khana WhatsApp o tamo status rinai, Facebook o tamo story rinai, Reels tamo rinai. Obo hai wanajagai tongo bailik sabrum brumno. 9 jora poriman kha kono mote naithok hinle tamo khlainai. Asako morono sikli furubo bono bo hamjago bobai bo kaklayo wngmang no jugali mereng bai thutai phaika. Salsa mereng belai tungmani jora buni nok tisama jaga cement galimani tei satung kutungo samungma khlaima bagui asomsa bokhrong ni himjagui hao klai thangka khasiya angui lengui kha khusiya langma hama sudu joma sukke klai tongkha nokhlaono nok tangrinai gisti rok nugui tei rok lugui srapsani yagulokhe lachijagui sisaui hamma haike asok tongjaka bwkhao khe wansuk tongo nogo bahai soginai mereng sisaui nogo thangma salni simino bihingno nogo maniliya bailik hatio thango hinma tei kifilliya hati barsane ulo kukubuino sai mangkha bailik thaipung kotor hatio thangmani tei nogo kifilliya khoroksa buini bosongni sela baise kharui thangai paikha hinai bisidok omoni bwsajokno khibiwi belai no koinani bwsajokno kha kupungri kha kyoriwi kha yogriwi mukti yoriwi khibiwi bahai klangmankha jotono wanajak baikha tei khairok jak baikha o cheraino ao cheraiba tamo khlainai je buma bufa khlaio o bahaino khlaijaknai. Nobar kok rima tongo bini kaka mereng no bihik bailik tomungno buibai hinmaya samaya kok bwthar jaiga tothar jaiga swlani yagromui kharui thangka hinkhe bo jesaki phano tiklai karinai khoroksa khasiya bwsani amani tongthotok khurino cheraino kifilri phinai. Nobar sawi mano buma khibi kalangjak bwkhao bomo haini cheraifru nobar bo obo haikino buma bai khibi kalangjak buma hinma kisani kogya ura sogya bwkha kliyo buma bwsuk nangkuk nobar sawi mano nobar cheraifru obo haikino buma bono khibi kalangkha buma khoroksa chwlabai kharui phiaba bisa tongmani yagulo kese khireng wnglaimani bagui kaham khibi hamya khosajak tei wngma bagui tei lama korma bagui kwsam no rangchak hinma kokno nangjagui buma hani joto borok no angwngkha kebo ani hai tomung hai tang baisidi hinai lukuno kobugui sak no ohano yakar kalang thango uras khayao buma kamajagui nobar sawi mano. Nobar obo hai tomung hamya raida sayano mwthakna bagui puilano bihik bai khibjaknai tei bwsai bai khibjaknai nukhung baijak borok bai malaikha koksaka survey khlainai mani 99% borokno langma dera jak tei theke laijak. Nobar kaisa YouTube khulokha bihik bwsa khibi kharui kubuni sla eba bwrui bai thangnai rokni theke jak kokno awai khlaina bagui Telegram, WhatsApp tei YouTube o Family Protect hinai kaisa group bo swnamkha.
अबहाय ग्रुपआव बिहि खारजागनाय तै बोसाय खारजागनाय गोबांमा बरक जइन खालायबायखा अबनो कारै गोबांमा फादार हास्थियाव परि तंनाय सामं ताङै तंनाय बर' रावबो अ ग्रुपआव जइन खालायबायखा नबारनि सामं नबार हायखेनो सलिखा सालतामनो खरकबा बwsa कलै खिबि गुबुननि सोलाबाय खारनायनि मांप्लेराव रिबै मानजाखा ग्रुपनि बिसिंथि bwsa कलैनो बुमा किफिलै रिबै मानखा फिया बाइलिकनि खेकुनो खबरसे फाइलिया आसुक ग्रुप गोबां सोनामजाकनि बिसिङो फानो नबा वाना जाखा बाहायखे रुपुकनाय बाइलिकनो Babrok sini borongni bwkhangkha oro hamtotok aro satotok phiaba kebo perfect wngnai manya khoroksa borok kaham phano kaisa bwkha kaham hingkhe tei kaisa bwkha kahamya wngnai no wngnai oboni bagui je tongma baino kha kosomai tongthai klaio babrok babrok kha klaio norok kaham no tongbaina norok o kothoma no sajakha hingkhe o kothoma ni next part khanana musungkha hingkhe comments khlaisadi ang dakti no tubui phainai belai no hambai kogrubai kusugo kathon